Ég velti fyrir mér með þingmenn sem eru kostnir, allir með góðum vilja og hérna af hverju að það byrja svona fljótlega raunverulega eins og þessu frekar að þjóna kerfinu sem fyrir eða heldur en almenningi sem að kausa. Og þá hugsa ég svona eins og Finnbogi, þá hugsa maður lengra aftur og það ekki svo langt síðan að á þingi voru menn og konur sem að litu einfallega á sig sem fulltrúa launafólks, fulltrúa verkalýðsins og töluðu alltaf þannig úr pontu, ekki það hvað skoðanir það hafði á hlutunum eða hvað því fannst, heldur talaði bara í krafti þeirra sem að hafðu fleittum inn á þing sem að voru verkalýðsreifingin, stundum forsetar alþýðusambandsins sátt á þingi alveg upp að 1980. Myndi þetta styrkja þingið, svo ég sleppi nú að hvort þetta myndi styrkja verkalýðsreifinguna, myndi ekki styrkja þingið Védís? Ef að þar inni væri fleira fólk sem stæði með annan eða báða fæturnar inn í einhverju almanna hreyfingu en ekki bara væri hluti af tiltölulega þröngri klíku, forustu klíku í flokkum sem hafa kannski ekki svo mikla rætur út í samfélagi. Alveg klárlega, sko. Það náttúrulega, kannski hefur verið pínu galli á þinginu núna í all mörg ára. Þetta tiltölulega einsleitur hópur sem að situr þar inni. Svona bakgrunnslega sé. Það svona einn og einn utanakomandi. Ég held að hafa verið talið að það hafi verið, ég man ekki, helmingurinn lögfræðimentaður og þar fram til götunum. Þetta er mjög einsleitur bakgrunnur á mjög mörgum. Þetta er mikið fólk sem alið upp í flokkunum sem að það á að vera presenterast fyrir. Það búið að þjálfa það í þessum flokksaga hver sem hann er. Og niðurstaðan svo að það kemur alltaf sama fólkið í rauninni þó að verða ykkur umskipt á nöfnum og andlitum og þá er það samt að stórum hluta sama fólkið sem er inn á þingi með einstaka undantekningum með þetta. En það er, mann bara eftir sjálfur þegar maður var unglingur og það voru oft svona ansi litskrúður karakterar inn á þingi sem að komu úr alls konar, voru búin að prófa alls konar, höfðu unnið við alls konar. Það voru sjómenn og það var verkafólk og fólk sem kom hérðan og þaðan úr samfélaginu. Núna er þetta svolítið mikið einsleitur bakgrunnur, finnst mér. En þetta með, hérna, nú myndum við að halda það að starfinna verkalýðshreyfinguna væri svakalega gott uppeldi í pólitík. Því það er meira en að segja það að vera í forsvari fyrir mjög stóran hóp fólks. Maður lærir mjög fljótlega á því hvernig svona félag virkar og hvernig er að þjóna stórum hópum. Það er ekkert svo langt síðan að meiri síðan sjálfstæðisflokkurinn, hann taldi það að vera ómögulegt annað en að vera með fulltrúa verkalýðshreyfingarnar á sínum lista. Ég man er að Pétur Sigurðsson tapaði í prófkjöri, held ég 1979 eða 80 eitthvað það liti, að þá steig Ellert B. Schram upp og bauð honum sæti því að Ellerti fannst óhugsandi að vera að bjóða fram lista sjálfstæðismanna án þess að fulltrúi sjómanna væru þar á listan. Forystufólki var ferð var alltaf í framboði fyrir sjálfstæðisflokkinn, bæði á þingi og í borg, alveg fram að aldamótum heldur. Er þetta eitthvað svona sem út líka tannum fyrir bóið? Það vanti bara meiri reynslu og svona meiri þjónustu við almenninginn á þingi? Já, það er bara það sem við erum búin að vera að ræða hérna saman. Það er samtalið, brúin og milli þessara ólíku hópa, hann að skortir. Og klárlega eins og hérna Védís bendir svona skemmtilega á fólk, það er búið að móta það. Það kemur ekki með kannski sín karakter og þá reynslu sem það hafði. Það hefur bara ákveðna menntun, það er búið að fara í gegnum svona hálfgerða þjálfunabúðir, kemur bara þannig inn. Þú ert ekki með þessa rödd starfsmannsins og planinu, líkum við að segja. Hún heyrist ekki þarna inni. Þú bara finnur hann ekki í þessu samtölu. Og þegar þeir voru í kjördæma heimsóknum, getur við sagt, þingmennirnir, þá komur og stundum við á skrifstofu verkalýðsfélaganna og tóku svona spjallið og jafnilega þingflokkarnir voru svona aðeins að taka púlsinn. Það er bara komin, ég bara það, að alla mætir kjaftu sko lengur til þess að taka fólkinn. Eftir að segja sagt að þegar þingmenn kom, já, til þess að vera að koma þeir ekki inn á verkalýðsfélagið að fá sér kaffi? Nei,
það er bara þetta er bara búið að vera. Ég held að ég held reyndar í kringum alþingiskosningarnar síðustu að þá kíkti nú reyndar einn við og hérna svona ég var því miður upptekinn annars staðar í á svæðinu við erum með stórt svæði þar allir Vestfjörður undir. Þannig ég var bara ekki á staðnum. En þar áður að þá höfðu liðið líka dálítið tími bara kosningarnar. Já, það var sennilega bara kosningarnar 2009. Og hérna níu. Þannig þetta er orðið alveg ótrúlega sjaldgæft að það er dettin. Samt er þeir nú með fundið svona reglulega í kjördæmanum og svolítið sko. Ég var að reyka mér að þið daginn að hringja svona bara eil út í loftið og tala við fólk svona stjórnmálin til þess að reyna að átta mig á þessu vantraust á stjórnmálunum sem að þið hefur verið að lýsa. Og mín tilfinning var að svona 80% af Íslendingum er með djúp vonbrigði, með djúp svik, tilfinningum verið svik um gagnvart stjórnmálunum, en er rammpólitískt. En að því að þú varst að tala þetta að kom ekki við á kostninga, nei, á verkalýðsfélaginu, að þá talaði við bændur og þá voru þrír sem að sögðu það, veistu það, það eru bara mörg ár, ég fyrir áratugir sem ég hef séð framsunamann. Og það er svona dæmi um annan flokk sem að kannski er að missa sko, ræturnar við sína gömlu grasrót.